Hurd. Nee. En geef hem op. Achter, nee, hiel achter de bos del. En dan komme je wer del. Ik kom er twa kear hjir del. En dan hjir ben derop. Ja, en dan gean je nei skoalle. Achter de bosk hjir en dan hjir del nei ik. Ja. Hey! Hey, Leitsje! Ja, tuurlijk. Dit wordt een hele aparte film. Maar toen was ik bij u, hè? Nee, ik weet wel, maar je blijft net weer erom. Hè? De meeste Minsken, de hè? oudere verschrikkers. Hé, maar Sjerre Heesen, Ja. je moet even oanfiele hoe it regelt giet, want oars kinst achter de bosk dêr en dan... sieten. It is monsterachtich wêr't sa'n lyts doarpke grut yn wêze kin. 12:15. It is fantastysk. Wy ha bûten Koster Swijnga krekt heard. No, super. Hartstikke moai. Wa't wy wol yn de sjuery hienen, dat is Willem Koster en Jelly de Vries fan Droegeham. Sy sitte by de Gondelvaart. Dy ha sein, dan ha we in sjuery dy't net ien ken hjirre. It is wol sa earlik. En ik tink dat dy minsken wol in hiel dik applaus fertsjinne ha. Foar my wie it it wurd waar. Ik bin sear fereard dat de organisaasje fan jimme feestwike jim optocht. Helemaal Europees stiet der op de affysje fan de feestwike. We hawwe hjir yn Stynsge byna hiel Europa oan ús foarby kommen sjoen. In komplimint, de organisaasje sei it krekt al, in komplimint foar iederien dy't meiwurke hat en dat mei beleane wurde. Ja, en dan freegje ik wer om in daverend applaus foar jimsels, want dat hawwe we yn ieder gefal fertsjinne. Ik bin frege om de praalwagen, stiet der op jim programma, te beoardielen. Want de organisaasje wol graach in oantal priiswinners ha, mar dat foel net ta. Nei stevich oerlis fan Jelly en my binne we toch tot in beoardieling kaam en dy hawwe we op in rige set. En der binne trije prizen, sa't jim witte. Dus automatysk binne degenen dy't straks net neamd wurde, dy binne allegear fjird. Dus gefelisiteerd mei jim fjirde priis. Jim krije fia de organisaasje, dy hat mei de organisaasje nei binnen, dat wienen de earste priiswinnaars. En it jongetje mei syn moeder, dat wie de twadde priis. Dus dy kin ek even mei de organisaasje nei binnen. Dan gean we nei it offisjele. Ik ha trije buerten ha ik hjir. Dy kinne nei de beoardieling mei de útslach, kin dy hun priis by de organisaasje by Trees weihelje. Ik begjin, sa't it altyd giet by de spanning, mei nûmer trije. Wy fûnen nûmer trije fûnen wy mei 89 in heale punt en it wienen heale punten, dus wy wienen it eigenlik wol hiel bot mei inoar iens. It binne heale punten en dat sjogge we yn it juryrapport om it neist te lizzen, ik wol wer werom. Sa min wie it allegear net, hear. Dus 89 in heale punt, in tredde priis folgens ús, dat wie Engeland en dat wie de Smith. Wiene der mear dingetjes bysetten? Gefeliciteerd. Dan gean we nei de twadde priis. En wat ik tocht dat de twadde priis wie, en dat is 96 in heal. 96 in heale priis. Heel veel werk. Alles hienen allegear, dus dêr kinst net fierder folle mei. Dat wie Frankryk fan de Gearwei. Nee, ook een prijs. Eerst even wat anders, want we hebben een prijs. De eerste prijs. Gefeliciteerd. Van de jury. Had ze beter vergeten. Gefeliciteerd. En dan geef ik En de Pasen was ook weer een prijs. Ja, het hier stond er een keer bovenuit. Ik weet niet hoe het de vorige jaren hier, maar dit keer wie het eigenlijk wel duidelijk. Het wie Oostenrijk van de zeskant. 98. Leuk opbouwd, als keihard mee werk. Er zit van alles tussen. Leuke details aan de zijkant. De mooie kleding van de figuranten en de oplet. De geiten, de mannen op ski, kortom, het weer Oostenrijk op zijn best. In Stiense. En dan weer de zeskampcommissie bij Oostenrijk. De eerste prijs.